Orasma dihita saluhutna. Adorang sotapuka partang yang ngata. Tapahohoma tapasada marohata martang yang be mahita. Amen. Maret dehita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong, say do pakon maau, jala asiro ham diau, ay pujung jalana dangol doau, hodo ale Jehovah si halunguton rohaku, ale debataku marhaposan tuho doau, sayunang paila au. Haleluya, martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di Sudejolma, dang diolaniho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana humokop pami mamorsa dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Say patugu marohanami, asa unangganggu rohanami makaporsiay hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami. Alay asa postitutu rohanami di asin ni roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Epistel di partang yang ngata di Bornginon imana tersurat di 2 Musa biddu 20 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada hujahama di tonga-tongata. Dungi diatur hode batama sude akahataon nin nama. Au do Jehovah de batam, na paruar honho siat tanu Mesir sian bagas parhatubananmu. Dang jadi maraku pau adong de batam, dang jadi bahenomu diho gana-ganaan, manang suma-suma dia na di Banua Gijang nang di tanoon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Dang jadi homar sobatu nasida, mananguluamu nasida, ay au do Jehovah de batam, de bata parimas na mga luluhon hajahaton ni ama-ama tu aka anakna, rodi sudut patuluhon dohot paupaton, akan nasogoroha diau, alay asidorohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama kaholongiau,
akana mangaradoti akapatiku dang jadi dohonomu guarni Jehovah de Batam anggosian neang ni roha alai saina honatoru ni Jehovah do manangise nama dok guarna sian neang ni rohana ingot hamu ma ari sabat laho pabadia hosa ono mari mahamu mula-ulaon jala bahenomu nasa ulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de Batam doi dang jadi bahenom mudisi agia aha ulaon nang ho manang anakmu manang borum manang na posom lahi-lahi manang na posom boru-boru rodi pinahamu nang na sorang tuho di bagasan hutam ay dinaono mari do di top pa Jehovah langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian maibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahat ni hatani debata martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai amen. Horas madihita hatani tuhata ujahan jamita di pertangyangan porginon jalalau epistel doon tuminggu nanengro tersurat ma di buku panurirang Matius bidu 22 ayat 34 rodi ayat 40 asa hujahama dihita songonomma hatana alai marpungu ma akaparisei dung dibegi naung dipajut Jesus aka sadusei dungi diujuni sahalak si boto patik sian nasida maibana disukumma guru nami dia do patik raya sian aka patiki jadi dido Jesus ma si haholongammu do Tuhan de Batam sian nasa ati-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala parjolo alai dos do argani napa dua honon si haholongammu do dongan mi doson dirim patik na dua odo makakam nasa patik dot hatani panurirang ola nido sahani turpukta
Huria nituhata nani aolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpukta di Borginon ima sada turpuk na bui tabering di si sada pangujunan na pinatupan ni halak Parise do halak Saduse. Halak Pariseon ima halak Yahudi, halak Sadusei pe tong do marharoroani sia Yahudi. Alai marbolak-bolak nasida ala adong di nasida tong perbedaan pemahaman. Taringot tu hatani debata. Dan bangi musi beringot tamadisi sada pangalaho pangujunani na dibuan ni dua kubu, dua haroroan na parjolo halak Saduse nunga dipajut Yesus lapatanna dianggap nasida na malo alai rodo alus ni Tuhani maneng Yesusi mangalusi nasida lau gabe dang diboto nasida be maralus. Dung dibegi halak Parisei merpungu manasida. Baru Roma sahalak si boto patik sian nasida manukun tu Yesus. Guru nami dia do patik raya sian akka patiki. Berengot tadi si disukun nasidai asa meila do Yesus. Asa terida do songon dia do parbino Tuhan Yesus taringot to patik. Alai boto nasida Yesus danga pala mangatusion di patik ay so yaon marguru so yaon maneng marparsauran ninna rohana sida. Alai tabiring madisi metode ni si boto patiki. Moloido Yesus dipilih sian na sapului. Maneng sian agka patik ni halak Yahudi na sekitar 600 sekian jumlahna. Molo dipilih siani dahonon nama bah puasa ikon pabidaomo patik ni si Musa dohok patik ni akka bangsa Israel na tubuh duk salpu si Musa. Ina nasida alai suku-suku nasida dia do balga siani. Jadi tabering may sisipatado arong jol masongoni mabahen na sudenggan maradupon hita. Sedia balga be taula na denggani alai alani sisa jokali maneng alani sisa otiki terus may bana naing membuat asa mailan yan akka hita di hadapan ni natorop. Jadi alani gudang dojolma menukun alai ngai boto. Ini juga susah ini. Mulai sukun ngai boto itu hanya mau mengetes. Habis si boto pati do ta boto naking na menukunon. Mulai si boto pati totungai boto imanu sudi taringot to pati. Alai sukun dobe. Jadi tabering manisi ulul tubu songoni di tonga-tonga ni ngolutta siganopari. Para dupon hita col mana asing. Atar songon na sukun molo sopasan non ibaila. Molo songon na pilik don non balau imam abeni surpung. Dang diakui natorok be. Songon ima metode akal-akal busuk. Akal naso dihalomohon debata dihalak Saduse do dihalak Parise. Alai merjubah don tu dia melayani do di gereja di sinagogi do akalan nasing nai marjami tai doi mamaritahon barita taringot
tu haluaon maneng taringot tu debata. Jadi molo sekilas ibereng jolma bana bedia do. Siapa hean, sian sehari-hari, sian akka kokbah, maneng hata ni debata, nasian perjanjian lama akka panurirang, basi akan nasida do nati kos. Dia dopan ni nahumalia. Alay tarida ma alus di Jesus tabereng madisia. Jadi di Jesus si haholongammu do Tuhan debatam sian nasa hati-hatim. Sian nasa hosam do sian nasa roham. Dia lusi Jesus on sebenarnya naing do majamitai nasida taringot tu pangalahona na king, pangalahona na tapatorangi. Dia orangnya perjamita, halakna perberita nauli, tu dia pakai jubah yang panjang, dibuang muse aka natar surati, songon na tiop-tiop manang na tu dia, martangi yang di pinggir dalan, kasongonima ulaun na, gugu-gugu iba't tangyang na. Doa kalan nasing nai. Alay dijamitai Jesus marmar hite tikion. Si haholonganmu Tuhan debatam. Siya nasa ati-atem. Artina, naeng nian halak parisei na berpikiran na sodenggan naking asa berubah nasida makaholongi debata unang bedi hajuton dongan na jolma. Alana molo praktik ni makaholongi debata dilihat pertibiar do berengotai. Dang boy berengota tadokon huholongi debata hanya sebatas kata-kata. Sarupame do parisei dihaholongi debata di bagasan hatana, di bagasan jamitana, alai mermusu do imana doh saduse, mermusu do imana doh Jesus. Itu tutudang nakaholongi debatai. Jadi nang dipaido mas sian turpuk tahun halak parise doh arat saduse nang hita nama bege dison bukti orang mengasihi Allah dengan hati-hati mencobai Allah. Unang icobai atong debata. Si bulis do mengujuni debata. Ima nadi padang guru nih. Jadi marhiti turpuk tahun si haholonganmu do Tuhan debatam. Sian nasa adatim do sian nasa hosam do sian nasa roham. Buah do praktik nion. Naking na perjulo ikon tabina hubungan na dengan dohot debata. Ima sada bukti praktek dohot kenyata di tonga-tonga ng uluton dang maya dang silulululu abbe maneng si senter-sentero na sa tarida daong be tarida may siyan songon dia hitam mengbina hubungan dohot debata sarupa may noaing jadi molotung gabe jamita nama pakonai piotu parsaurata banggia magabe hamu baun. Ima songon dia do jemaat jeruju khususna membina hubungan na dohot debata. Dang na menilai hita naso martangiang ruastai di jabu. Maneng naso mamuji debata na sida di jabu. Ubay naso paro partangyangan. Tahu. Alain yang dohonot tatarida dosya situasi tahun ganuk minggu bagaimana cinta kasih jemaat HKBP Jeruju secara umum kepada Allah. Narohita pertangyangan.
narohita marminggu. Alana itu bukti bagaimana seseorang makahologi debata. Songon dia hita marminggu, si Paula doi manang na memang sudah sian hati-hati. Ayo dong. Naung sian roha doi, naung sian hati-hati doi, naung sian nasa hosa doi. Rohita martangiang, rohita marminggu, rohita tu pertangyangan, rohita marpersauran di bagas tabi maradok perdebata, sian nasa hati-hati doi, sian nasa hosa doi, sian nasa roham doi, denda. Marhiti itu turbuk tahun di bayangok mahita, kita harus membuktikan bahwa kita mengasihi Allah melalui hubungan. Wahita membangun hubungan dohot debata. Mulai sukun waeng na bersuami istri. Holong dorohamu tu suamimu inna tu akka inaun. Holong akka ina jawab kan halusna. Totuna bukan hanya kata-kata. Hai kau terida dosi bagaimana saya membina hubungan yang baik dengan pasangan saya. Songo dia hita membina hubungan nadengka dohot aka ama di bagasan keluarga ta. Songo ni do nang bawa manang aka ama maka holongi per dijabuna. Mulai do kon holong do roham di natajabum di nangon baholong do dah. Ikut terida doi bagaimana dia membina hubungannya. Songani do nang hita tu Tuhani. Molotadok kon holong rohata tu debata. Ikut tabangun do hubunganta doh Tuhani doh dengan. Jadi molo hacit rohata, hacit ati-ateta, ikut tu Tuhani do hita ro. Aido to. Hacit rohata, neng mago nama hosata, ikut tu Tuhani do ro. Tuhani dibangun hubungannya. Itulah artinya kita mengasihi Allah. Dan tuna asing. Dan murah madili sona kajamita nong salpui tapasahat. Olah mersahit madili. Roh penyakit pandemi madili. Doa kalah nasing naik. Allah diholongi debata bukan hanya sebatas kata-kata. Alai senasa hati-hatena. Senasa rohana. Dohosian nasa hosana. Molo mago pe hosana ala yang goholong na tu debata manoktong. Acip pe hati-hatena gabe marsahit pe ibana. Acip ni rohokan berbeda do. Boido sehat pamatang alai haci ibagasan roha. Tu Tuhani maro. Ibangun ma hubungan na doh debata. Sian nasa hati-hatenai, sian nasa rohanai. Dosian nasa hosanai, Tuhan akan menguatkan dia. Ido ubah didokon si haholongamu do Tuhan debatan sian nasa ati-atim, sian nasa roham, dosian nasa inasa hosam, dosian nasa roham. Om mana naing pasahat tu hita saunari. Jadi konyata doi. Aka ada pemusina na yang parangi honota. Udang dope. Taradoti hatana. Taradoti firman Tuhan. Natazahai. Dohot na tabigi. Manang doho akka jamita lan nasing nai. Ido na makaholongi debata. Diperbaharui dirina ganup hari ganup tiki baru memperbaharui dirion saya diarahon di pau barohana maradok perdebata ima halak nama kaholongi debata ganup hari ganup tiki. Jadi memang ala ro narehei preses Ijamita nasida hidup nasida. Kita gunakanlah media sosial kita untuk memberitakan permantuan. Jadi coba ma songonna mangalang obat sedari mengirim firman Tuhan di WA,
di Facebook do akalan nasing nai alai gawero do arong komentar bah heran nama ngalangu batati nama sahabi belon inna jadi lucu do memang sebenarnya olo doa dong baru nang tutun waeng naroha sebata alai moloni kirim pe rupani tajahama ang dei nang gootik taingot ala na yang ragam nama jolma nagudang do makirim renungan-renungan ong kan tu Facebook munai do tu WA munai nagudangan ni alai olo nama renungan ni siah ron dah wala ni bereng dang ijah be rikok do ijah kama ngakena rikok do ijah asa nanggo adong memperbaharui dirita paingoton dirita unang hola roteng mau lihat emang dah ini ada ngijah dope itu sama saja bukan ini bagus sedang ibalas ala izaha itu lebih bagus daripada terhato ijah ibalas ala yang ijah sama sekali dang marguna jadi molotumpe maka holongi debata mari kita biasakan mulai sekarang bermarsaur do hata ni debata manang napiga hali pe manang nalau modum hamu gabeza hamu redungan ni sude dak polai manukuk ni hari alani kesibukan do akalan nasing nai tidak jadi masalah izaha la modum dang pola baik alaina pasti dia ketika membaca dia sudah merenungkan firman Tuhan la modum isi la pihak handphone nai isi tidak jadi masalah orang do peringgaton handphone nai non na perpudi modumi pepida mai ponai eulan namar hipoke podo homo domina ala yang ko hatani debataro ija hadang dohonon nai songoni jadi turpukton paingoton hita mari bina naking hubungan doho debata secara pribadi hubungan na terus menerus urang hia terpisah marhiti-hiti hamai marhiti-hiti tangiang iman hapor siap namangiyo mo se di dokom ma ido patik na perjolo alai dos do argana do pa dua honon si haholongammu dodongami doson dirim jadi neng do honon na memang agak hera filsafat ate di dokon aking haholongammu ima debatam sian nasa ate-atim sian nasa hosam do sian nasa roham na paduahon dos do argana alamolo dang tahaholongi dong atajolma doso dirita sarupa di do naso makaholongi debata molo tandok ko behita makaholongi debata ale dak tahaholongi dong atajolma doso dirita sia-sia do imabati raya na perjulo naki jadi na saling doon saling ikon diulahon sarupa nakona dohot turunna sarupa argana jadi molo tadokon Tuhan waholongi doho senna sarohaku alai dak taholongi do ngata jolma nadi sia mutta habirangta itu kosong dikali nol alai molo taholongi do ngata jolma doso dirita alai dang ngatu debata tabain sarupa doi dohot kali nol gurang dosong ikan dia holongi donganna alai dang mardasor tu debata mardasor tu dia do mardasor tu haporte bio jadi naingnian maka holongi dongan maka holongi halak doso dirita alai ko mardasor mai na maka holongi debata jadi paingok mahita kamang akainang sarupa main na inaking sudina patik na 600 sekian 610 dura ate patik ni si Musa na biasa tabege 10 sarupa doi molo taulahon maka holongi debata taulahon maka holongi dongata jolma doso dirita nunga sudibe taula patik na 10 nunga sudibe taula patik nasa punui jadi molo tung irope haholongi natorasmu
haholongi donga muzolma unakko manako unakko dia itu bagian maka holongi dongan sarupa dos diri niba haholongi debatam marminggu ho ganup hari minggu ninna itu ima carata maka holongi debata unang tebuan guarni debata tu aka asal tapadohi hata sumpah demi Tuhan hape nunga diulahon na sudinggan adang nama kaholongi debata nih molo marhapor siao dope tu gana-ganaan dang nama kaholongi debata nih jadi molo idok penaking na parjolo satu na papato ni bagian-bagian ni na parjolom mai haholongi debatam sianna saat atem do selanjutnya na palimahon satu pasapuluhon na padua honom mai maka holongi dongan jolma doson dirita jadi dipaingok mahita molo taulai sudi ringkas do di bait Tuhan Yesus murah atusan da pola ribet langsung tu praktekna lau bui do holani ta hafal saunari pati rayai asa unang sia-sia hita misalnya mulak sianon ano bui ta hafal tertaboto mula tumpe madok hata hita di pesta bui ta mapa masukon so nagutur na madok hatai batadok ratongon songon hata ni natua-tua madok ibayan hata natua-tua lau songonido hata ni Tuhan debata haholongi dongami dosun dirim itu si namai raja hata na saya muruk-muruki itu juga bagian dari ini alai mulu ngata hafal alai mulu dang ta hafal lope ya mungkin boido gabe dang boi tapasat di tonga-tonga ni ngoluta jadi marhiti-hiti turpuk taon dipaingok mahita asa tabuktihon tahanguluhon songon dia hita maka holongi debata sian nasa hati-hati sian nasa hosa sian nasa rohatta amin martangiang mahita Tuhan Jehovah debata amana mina marhabangsa di benua gijang mau liate Tuhan didingkan di basam na pakilah kawami satu partikianon dingkan doho Tuhan mengaramo tingulu nami diliakoro hami hai pasun ni perdagingon do tai pasun ni partodion marpungu do hami di bagas corom songonin ang ruas ni huriam na mangihutun secara live streaming ala ni pakorhon ni pandemi virus COVID-19 sia Tuhan Jehovah memuji hami didengkan di basam ala diliokodo pede hami pertikian nabadion Tuhan Jehovah debata amanah hami hatam nahubegi hami anggia mai gabe sada sulu-sulu di tonga-tonga di ngulu nami maka porsiaiho asa unang alit Tuhan hami magopo holan nama dokon maka holongiho alai daktuk hami maparangehon dijamitai hatami hami asahu parangeo kami di tonga-tonga ni ngulu nami siganopari male Tuhan nasetoktong membina hubungan dohoto marhite-hite parnguluan nami partangyangan nami dohot hapurusan pangalualuan nami di siale Tuhan disuruh hodo hami nang makaholongi dongan nami jolma doso diri nami asa unang ali Tuhan huanggap hami na tumibo hami na dumenggan hami na muli ala rapak dohoto maradupon akka halak na asing naso maka porsai horope alai huhaulongi hami manasida dusun diri nami alai do patikmu siang ulun nami dihasyanganon maradupon dongan nami jolma
Tuhan Jehovah de bata amanami to dimima nasetoktong mapergugui hami asa mardalag kami di habadiaon nasyakoi dalan natiur dalan nasetoktong pataryason hatam na badiay tuliat portibion tarlumobi ma di tonga-tonga ni huriam ng keluarga nami. Tuhan Jehovah de bata ama nami kudang dope nanang si Pangidohon nami maradupon ho alay takas do boto hami hodo de bata na boto sa luhut na di boto hodo alay Tuhan narikot di tonga-tonga ni gulu nami jala nasari honom mudo hami isido pos nirohan nami tuho napasahatom mudo yobar tulo mo niroham asimaroham ali Jehovah tangihon mahami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maridde mahita. Martangyang mahita. Tuhan debata pardenggan basa para sirohana sumurung na marhabang sa diban wagijang mauliate ma Tuhan hupasahat tami tuho di pasu-pasu hodo parpunguan nami di bornginon ima pertamyangan na pinatupan ni huriami ale Tuhan debata pardenggan basa dia kadongan nami nasuboy ro tubagas joromon ale Tuhan marpungu mulo tungalan ya keperkerijuan do akka namasa alani situasi pandemi sonari ale Tuhan asimaroham ale Tuhan pargugoy manasida hahi pasodot gugo na mardapot-dapot anggiat boy hami marsaur rapdo dongami dongan nami di bagas joromon ale Tuhan di hari na mangihut Tuhan debata para siroha namar habangsa di Banua Gijang sian hatami sautik ale Tuhan nunga di patol has na posomi di tonga-tonga ni parpunguan nami di bornginon amangido mahami tuho ale Tuhan asa parbisuki mahami marhite todip di porbadia maniroi roha do pikiran nami bui tarulah hami hatami ale Tuhan makaholongi ho makaholongi kadongan nami di parnguluan nami si ganupari mulut tungadok pe ale Tuhan
akapabayan at pangulahonon nami, na sumardumo tupatik miyale Tuhan, asima roham. Sesamay saluhu na tulaut parasyani, jala pasu-pasu mahami ale Tuhan dingulu namion na dumenggan marhite asidot holong ni roham. Pematang yang elelek nami ale Tuhan, na usabaho kami Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si panguluhami, ay dihono Tuhan puji-pujian hasangapo dot hamuliaon nahot rodi salileng nileleng na. Amen. Martangyang mahita. Ido tutu ale Tuhan, tujulum do hamiro, alani do samarpungu hami ale Tuhan di bagajorom na badia, di pataruho do hami sian holong na siya kuya amang na basa, di lekor pihai pertikianor bui marpungu hami di bagajorom na badia, alani ale amang na basa, pasatai masaluhu nangulu nami do pamunda badia. Rodo hami oleh Tuhan pribadi lepas pribadi nalang martangiang marado poko ale amang nabasa wa malate ho kai masalu na akaryari na pinasa mili hami wa malate ho kai masalu na kapasu-pasu misian arno salpo saat to pason oleh Tuhan terlahkah kami lakanami marhamonanga kami oleh Tuhan madala ngulu-ngulu nami akan salpui gudang doa pergumulan nami na huliwati hami ale margogo hami ale Tuhan di beko ala di leko to din to di perbeda tuganu pai mersada-sada Tuhan jala di bata nami di bagasa tikyor rohai marlopit tangat pada pamuna bedi ale mang nabasa dia kasaluhu na maka malateo nak kangulu nami maka malateo salu na pabana mi di hami nang deng bagasa tikyo pe Tuhan di boto horo pergumulan nami pribadi lepas pribadi pasato nai ma tu ale mang nabasa asanggi marhamonanga kami lamang ulahoni salu na alani to dimi Tuhan mulu tungarung ale Tuhan deka pergumulan nami deka paranak konon posto rohanami dang marnadu jai martangyang dadu pamune bedi asa ho male Tuhan apa turehoni salu na songoni ale Tuhan pergumulan nami deka keluarga dia ka rumah tangga dia ka tetangga dia ka salu na tahe dia ka pernegaraon namion posto rohanami na campur tangan doho ale mang nabasa terlumu bima di HKBP Cirujuan ale Tuhan khususnya di Botohoro di hari salpu jadi bagasan sitawono duna keluarga ni amanami manurung buru tapu bulun dia lapo sada dana desen julun nasida sejulu ni Cirujuan ale Tuhan imarwas di estomi Tuhan dang sotagamon marsak taririlu nasida da Tuhan di bagasan keluarga alai pos rohanami na hodo mangapuli ai hodo pangapuli na tibu ale Tuhan pangapuli na sumuru alani amang na basa apuli ma keluarga asang giat taruli na sida ale Tuhan pangapulion na siakko ai siakko de salu na amang na basa anak kom mudo hami alani pasato nai masalu na tuho asaho na ale Tuhan na campur tangan di bagasan keluarga Tuhan jala di bata nami Dauru nasida di Sumatera ima di Sibisa le Tuhan alai pasato nami do tuho keluarga asaho na mangapuli Tuhan jala di bata nami songoni manang lingkungan nami ope Tuhan pataron nami do tugas ndabadiai
Asang giat hona mengaramoti kami, sonang seribu-ribu kami tutu memuji pasang poko di bekas jorom da badion. Alani pasu-pasu lingkungan nami, pasu-pasu nang kami ganuk mersada-sada li Tuhan. Asang giat martabat-tabat silas rohan nami. Tuhan songoni nang aka para medis, para mangajari, seluruh natahe aka perkarejan pemerintahan nami Tuhan. Tuhodo pasahaton nami, asahona mengalun nasihaton di kami pribadi lepas pribadi seluruh nayali Tuhan. Asa tuktong di waslasi roha kami, do kami sekaka persahiton yali Tuhan. Tuhan jala limata nami foto kami dututu, kamalati kami lekoro di kami seluruh nahai pason. Songoni amana inang nami, inang burusi lain. Nunga mula bisa Jakarta li Tuhan di bahasan hai pason do nasida. Alanya li Tuhan amalati kami matu bagas jorom na bedia li Tuhan. Allah hodo na mangalu seluruh na hamalumoni ina nami. Tuhan jala di bata nami, bonon nami lutuho, ima ama nami, amak situa na posomi, situa siturus, situa purba, songoni situa pahan. Tuhan asih roham, tuho do mengalu-alu nasida, unang paluas, gali pertodion nasida li Tuhan. Alisilam garam abain, asang giat saluhu na li Tuhan namasan nasida, gabi jamita nama ngulu dia kahami nama merek songoni nang di amanami ali Tuhan. Tunggara maban haporsiawan na Tuhan pasahato diri na Tuhan depan munda bedia. Terlalu maka keluarga nama ngurus nasida asanggil lamat tabata bahasihato nasida soni hasabaran na Tuhan. Tuhan jala di bata nami udang do petahe nak sipangidon nami tu depan munda bedia. Alah itu padi dia depan muli Tuhan. Leno mudi hami hobar tulong meniroham. Bulu nahurang pehai majalo mangidu isakoli amang nabasa. Pasah ma Tuhan mi hobar tulong meniroham. Asima roham pasahat tayo tangan hola mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala soko pami maulati maduhali Tuhan. Amin.
Tangya koma peleta martang yang maita. Hali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroruan ni salut sileho-leho na dinggan. Ternasa ulibasa na molutus. Upasata mi masinaleho metu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gebio anu khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa perhasa yang hami pilihanon. Pati bulhon harjamu itu ngatongan di huriam doh di portibion. Puhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silihom-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap hita mangidu di tangiang aliyamanami. Aliyamanami na di banua gijang. Say pinurbadia magwarmo. Say romaharajaw sesaut malam maroham di batongon senamana gijang. Leo matuhami serohang uluan siapari. Sesama dosa nami sompane sanami. Di dosa dengan namar dosa tuhami. Unang hami tugiutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona punah harajaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong ni rohani debata amanta. Dot persauran itu di perbadia mah na mga ramoti dot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita.